C'est prêt? Apôtre. Zamba ya mbere turashobora kuyoba. Première trompette. Ceceke. Ya kabiri. Ya gatatu. Ya kane. Ya gatanu. Ya gatanu. Ya gatandatu. Mbere y'uko agira iyindwi, Avant de faire la cinquième, nibyo bishoboka bakazimya amatara. je voudrais demander pour les Ariko veilles. zimye mwebwe, mwebwe mumakije. Mais vous gardez les lampes de Amatara téléphone. yadazime, hasigara amatelefone gusa. Qui reste seulement les lampes de téléphone. Wow. Aya ni nazime, nuzimya ayandi. Mais éteignez les autres lumières, sauf les téléphones. Mwitegure. Préparez-vous. Yabwiye Yosuwa, Il a dit à Josué, iyindwi niyavuga. quand la septième trompette va sonner, Ntimurindire ko nza kubabwira. n'attendez pas que je vous dise Inguvu zosigaranye zose. toutes les forces qui te restent. Zemere n'inguvu zawe Tu zose. vas crier de toutes tes forces. Kandi hari abantu baza gukira izindi ndwara. Il y a des gens qui vont encore être guéris. Muri ako karuru. Dans ces cris, Hari amadelivrance agira abe. il y aura des délivrances. Muri ako karuru. Dans ces cris, Hari abamarayika bari ngaha. il y a des anges qui sont ici, Bagira bigaragaza. qui vont se manifester. Muri ako karuru. Dans ces cris, Ceceke. Mukumva inzamba ivuze. quand vous allez entendre la trompette, et nous allons déclarer des paroles de foi. Amajambo yo kwizera. Des paroles de foi. Kugira dusabe Yesu Et nous allons demander à Jésus kwaba umwami pour qu'il soit le roi w'Uburundi. du Burundi. Tunezerewe. Ushaka ko Yesu ari umwami w'Uburundi. Yesu aganze mu Burundi. Qu'il règne au Burundi. Abana b'Imana, Les enfants de Dieu, Imana yabahaye ubushobozi. Dieu leur a donné la Mu puissance. kanwa kabo, Dans leur bouche, ubushobozi la puissance bwo guhezagira de bénir, no kuvuma. de maudire. Rero tuje guhezagira Et nous sommes venus bénir igihugu c'Uburundi. le pays du Burundi. Yogira ngo tuzasubiramo. Je vais vous dire, vous allez répéter. Turatura ko Yesu ari umwami mu maprovinsi ko ari atanu yose. Et nous allons déclarer que Jésus-Christ est roi dans les 5 provinces. Kandi turatura ko